Ka Friday wĩthĩa nĩ kwĩyachĩlĩa, kwĩyachĩlĩa, kwĩyachĩlĩa. Twelekele weekend. Yao. Ĩndĩ tũkwelekea kana nĩvikie. Weekend ye? Ĩĩ. Nĩ wena mbovika na ũla ũkũlika wĩanĩ ũmũ, o vauma. Na ũla wĩ wĩanĩ ũkwĩsa kuma kũya saa syana? Saa 11. Ĩĩ. Yu ũsu nĩ thĩna wa asu kana witũ. Lakini ve andũ mambĩĩa weekend ũmũnthĩ. Ningĩ ona ũla ũkwĩsa kwambĩĩa saa 11 ndekwambĩĩa ũmũnthĩ. Tyo ũmũnthĩ nĩkyo ĩtawa Friday, ĩtawa Members Day. Ĩĩ. Ĩtawa Members Day nĩkĩ? Friday. Kĩtumi kyaĩtwe Members Day. Ũmũnthĩ andũ onthe methaa vamwe. Vamwe ata? Vamwe ata? Ndwĩsĩ taũnĩ kwĩna kanisa ya Seventh Day. Sunday kũikana kanisa ya Sunday. Ũmũnthĩ ala mate ma kanisa ma Seventh Day, ma Sunday, onthe me vamwe. Na Aislamu maĩwĩthaa nini ũmũnthĩ? Aislamu maĩthaa nini ũmũnthĩ? Kana ũthaithi woo wĩthaa ĩndĩ? Waislamu mathaithaa kĩla mũthenya. Oh, kuti, lakini Friday nĩyo climax. Nĩyo climax. Ĩĩ, lakini none of climax, nũndũ mathaithaa all the same. Ĩĩ, ĩkĩtaa kwĩtha nĩw'o mavinga, one maikathaithaa na ũke. Ĩĩ. Oh. Ĩĩ, mathaithaa kĩla mũthenya. Ona weekend maithaithaa. Maithaithaa. Maithaithaa Maislamu. Ĩĩ, weekend methaa mayĩka kĩndũ kĩtawa ũlau. Ĩĩ. Nĩna nzũngĩ ĩndĩ ĩkũlyo yakwa nĩ Members Day nĩkĩ? Nĩ Members Day nũndũ ĩ, ũmũnthĩ nĩw'o andũ makomanaa. Mene yo no twĩkomanĩte. Ĩyo tũkomanie ũu wana wana. Ũmũnthĩ nĩ ũu mũno mũno mũno. Ona wakowa mbesa nĩ mũndũ. Weekdays wĩw'aa ngaũtũngĩa Friday. Ngaũtũngĩa Friday. Na andũ ala matesĩ, andũ maĩle kũĩvwa ũmũnthĩ. Ala maĩvawa kyumwa. Wa kyumwa. Nĩ kana yu ũmũnthĩ kĩndũ saa 11. Nĩkyo yĩtawa Members Day. Na Members Day, Members Day nĩ kwasya mũthenya ũũ nĩ wa andũ onthe. Vai mũthenya ũvathĩĩwe mũndũ. Friday nĩ mũndũ ũvathĩĩwe. Ũkwona ta Thursday. Thursday ĩvathĩĩwe ũ? Thursday ĩvathĩĩwe andũ ala maũndũ ala mana ma tene. TBT. Na Wednesday. Mũthenya wa aka. Tuesday. Mũthenya wa achungaji wolika wĩanĩ. Aikyo? Wa achungaji mambĩĩa wĩa Tuesday. No Monday. Methaa off. Monday nĩ mũthenya wa, Monday yĩ. Monday wĩkũlĩtye nĩ mũthenya wa kyaũ? Ĩ, mũthenya wa Wa achungaji wa ũthũmũa. Na now'o wĩtawa mũthenya hangovers day. Ĩ, hangovers day. Na now'o mũthenya stressed day. Na now'o mũthenya wa Monday ĩkuĩte maũndũ. Actually, Monday nĩyo mũsingi wa maisha. Ai, mũsingi wa maisha. Wa maisha. Na nĩkyo wonaa ũyĩnza mũsingi ndwambataa. Weka ũthea. Ũsĩ ũthea nthĩ. Monday vai mũndũ wambataa. Kwambatata. Kwambata, kwaka ambĩtĩte. Monday ĩtambĩawa yambatĩtw'e. Monday yambaa ũthea. Monday nĩ mũthenya wa ũthea, nĩkyo ĩw'a nĩna ngova. Nĩw'a nĩkw'o. Nĩna thiĩ. Ngosani ya kĩveti. Ici nĩ sũmwe ata. Ĩna iche simũ. Mbesa ndũmĩie. Mũsala. Kwĩ namba sya simũ ndenda kuona. Kwĩ namba ndenda kuona, icio ya ndiosa. Ikatũkomanĩio vandũ na yu. Ĩyo kaka, yu kendo kaka kunĩte. Aya, sense. Ĩngĩ na kwa vana. Oi, o, o, ai, kwa. O mũthenya ũmwe nĩw'o. O mũthenya ũmwe wĩ yu, tu, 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 kaka. Ai, kaka tinie wai. Ai, kila ke, nipigie ni call. Ni call. Umeamkaje sweetie? Vipi? Umekula breakfast? Aje, aje. Umefika kwa ofisi? Lolololo. Leo umevaa aje? Umevaa aje? Tumia picha. Nako nengĩ tuonanie yo. Vandũ ata twĩ kanisanĩ vandũ, enda huko nengĩ. Mũthenya ũmwe, nitumie credo. Ũkakũnĩo. Nibaie bundles. Nibaie bundles. Tũtakũmanĩte ako kethoeawa nũ. Kethoeawa nũ, na kenda o download kĩ. Kĩla katonya download kya vata vala nĩ namba yakwa na kenda. Kanenge na kwa vana. Monday yĩthaa ĩkwĩtwa maũndũ maingĩ mũno. Ũga mũndũ aikwĩa nĩ mbweti simũ. Bill itiwe kũndũ weekend. Andũ amanya Monday nyo andũ nena na andũ ta kĩ. Ndio. Wathusi. Akakwĩa masabu kaa meke kaa Monday. Ethĩa mjanja. Koka, mwende. Mjanja kone siothia maana thi. Ĩĩ, nũnaendia 700. Ekai mũkũnĩe. Ekai mũkũnĩe, mjanja wĩ vau. Mteja anafanya niliyopiga hapatikani kwa Amoni igwa itangaza. Ndiye wewe ana simu. Karekirwo nĩ block. Ũsu wĩthaa ũyĩnza mũsingi wa kyumwa. Monday nĩ kwĩnza. Monday nĩ kwĩnza mũsingi. Lakini ũmũnthĩ ũyũ nĩ Members Day. Na nĩnakũtavisye nesa. Ũketha we mũndũ ũtaĩte. Naku yakakwĩva ũmũnthĩ. Ĩĩ. Syavĩtũka saa 11. Wea mawĩoo. Wea mawĩoo. Kĩla ũconcentrateaa nakyo. Na nĩkyo Joshua weeiwe nĩ Ngai. Kũmeditate, eh? Meditate. Kũmeditate nĩ kĩndũ ũconcentrate nakyo nokyo kwĩsilya. Meditate ndeto ĩno ya Ngai. Kĩla ĩvinda. Ĩkalo imĩthaumia. Ĩkalo imĩthaumia, ũmĩsũanĩa. Nĩ kwĩthĩwa kĩu nĩkyo wĩthaa ũyĩsilya. Ndwĩsilasya ũndũ ũngĩ. Na ndũtetheka na ũndũ ũngĩ. Etha ve mũndũ wĩna thiĩ waku Friday to ũmũnthĩ. Saa 11 ndaĩtha kwĩvĩte. Don't meditate. Ndũka concentrate. Ndũka concentrate. Ata thamia. Thamia twaichuma ku kĩngĩ. Ĩkata Avalaamu. Genesis chapter 12. Genesis chapter 12. Maandĩko measya nesa. Avalaamu ewa nĩ Ngai, "Thama." Tafadhali mwĩthukĩĩsya. Nyie nĩ ta apostle. Na apostle kũwetha auma, lakini ũmũnthĩ aka nĩngĩ iatũ syake. Mũndũ nde vakuvĩ. Syavika saa 11 sya ũmũnthĩ. Na ve mũndũ ũtaĩte na ndane, na akwĩte akaũne ũmũnthĩ. Ano mũkũnĩie wamũlilikania. Na nũkwĩie no ngũtũmĩa. Syavika saa 11 na nĩsyavĩtũka. Thamia. Genesis chapter 12. Mũsoa wa mbee. Avalaamu ĩ. Ve kawasya ke ũkũthenya ta Avalaamu. Ta Avalaamu. Saa 11 nĩsyavĩta, nĩndaĩte mboni nambĩte nũkũnenga. Na nĩnĩie wĩkwatyo vala ũĩ. Genesis chapter 12, verse 1. Avalaamu. Thamia. Babe, lakini nitumie fare. Okay, sawa, nitakutumia. Just wewe kuwa umejipanga, ujiprepare, alafu ukae rada, alafu sasa nikisha tu, ukikasha kani nini, utasikia kwa simu, pap, utasikia kurure, hivi tu. Umekaa rada ya simu hivi. Rada ya simu. Ya simu. Sababu natumiwa fare na mzae, na mzito, na mbazu. Imefika saa 11. Imefika saa 11. Leo Friday. Leo Friday. Na imefika saa 11. Na unatoka mbali. Na ishatingika. Yaani imepita. Abraham. Ondoa makeup. Sasa makeup. Toa mswaki kwa bag. Umia. Bali kwa isekala kila kitu. Toa tissue. Toa slippers. Toa shower cap. Toa hizo zote, toa hizo mavitu hapo hivi. Ondoa hizo viatu, unakaa kama una hang. Chukua raba ya mamako. Ndio Friday ukuondoke. Valia t-shirt ya Azimio ama ya UDA. Valia t-shirt. Valia t-shirt tu, tafuta tu. Inasema tu, Eli Kabogo. Kava Kabogo. Kava Kabogo. Umembers Day ukuondoke. Members Day usahau. Ah, usahau. Akia nani? Ni Members Day. Oh, yes.